Hari ini komplek kami dilanda angin kencang. Tidak tahu infonya, tiba-tiba angin kencang itu langsung datang ke arah rumah kami. Siap-siap kalau rumah ini runtuh, keluar banyak biaya ini pasti. No kan baru juga dibilang. Mas, tolongin saya, Mas. Dari tadi aku panggil Rian, dia gak nyaut. Sepertinya dia pingsan terkena runtuhan. Pak, masih ada satu pasien lagi. Dia di dalam, dia ketimpa. Kayaknya Rian lebih parah daripada aku deh. Pak, ini pasiennya semuanya udah lengkap. Udah Pak, berangkat Pak. Cepet Pak. Cuh, gimana rasanya? Gak enak, Mas. Eh, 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 Mas. Aduh, Mas. Aduh, Mas. Tolongin saya, Mas. Loh, kok aku? Ayo Rian, kita pulang juga. Loh, Rian, lihat kan? Rian siap keluar biaya. Siap-siapin aja deh. Tak. Wah. Setelah 10 hari di rumah sakit, akhirnya kita pulang dari rumah sakit. Tapi pas sampai rumah, tiba-tiba rumah udah kayak bukan kapal pecah lagi nih mah. Ya, siap-siap keluar biaya ini mah.